Club Junta. Better Africa. Swerabanji Amalawi nonse chigawo chakumadzulo kuno. This is Comrade Ntanyo apa Limpopo FM. Tinasowana ndikasowa Malawi musamadandaule ndikukhala ndikuthamanga kuti tigwire ntchito ndi bomali. Paja tufuna kugwira ntchito ndi bomali, tikufuna bomali zimene lalonjeza anthu zikwanirikisi. Ifeyo tipereka 3 years. Tipereka 3 years yokhazikika kuti tione ntchito zimene anthu amene wapange. Nde kuchoka pa 3 years kupita uko tizakhala titaona kuti kodi zimene anatilonjeza atipangira kapena sanatipangire. Maximum imene tapereka ali Limpopo FM ndi 3 years. Achakwera tinakakamiza mpaka 5 years yonse mpaka 6 years palibe chimene chinachitika. Awa tikungowapasa 3 years maximum kuti tuone kuti atani. Komano ngakhale tapasa 3 years tatha kuona be kwa masiku ochepa amene iwo abwera mboma mu zinthu zachitika. Choyamba ndifuna ndithokoze ku unduna wa Eskom mutangomchosa kwamba ndani uja anthu ambiri andimbira magesi kuti matelefoni kunena kuti magesi lero anthu akhala ndi magesi almost 12 to 13 hours. Osaona vuto lina lililonse lotima. Zimene zisonyeza zonoti inali sabotage yonena kuti anthu azinena kuti boma le DPP likulephera. Nde chigawo chakumadzulo kuno ndikubweresa nkhani imene anthu ambiri adzidzimuke nayo. Angakhale aini yake nkhaniyo atutukumuka nayo so kunena kuti kodi iye nkhani imeneyi waipeza bwanji zikuchitika mu dziko la Malawi. Choncho Malawi tikudziwa zonena kuti mu dziko mwathu tinali ndi boma lakale limene limapanga za ukambelembere kumagwirisa ntchito achinyamata ndi kumamenya anthu ndi kumapanga zosiyana. Choncho tikuyankhula pano achinyamata amene akuyendera ku bwalo la milandu kuti zona zenizeni zidziwike. Ndichodabwisa kwambiri pamene chipani cha MCP chimalamulira. A DPP amadandaula kunena kuti MCP taonani zimene akupanga achinyamata anu zimene mukupanga ino. Kuyankha kwa a Jessica Bwira kunali kuja kuonena kuti a DPP okha kumenyana. Ndipo nkhani imene inachitika yana miwa ija kuyankhula kwa Jessica Bwira ananena kuti anamiwa akumenyedwa chifukwa chonena kuti asemphana ndazi zawo sanagawane ndalama. Mundichitira umbona Malawi. Ndipo nkhani ya kumbowe a Jessica Bwira ananena kuti nda DPP okha amene amamenyana. Ndifuna muzindisatira Malawi. A Jessica Bwira kapena mneneri wa chipani cha MCP anatuuza ife Malawi kunena kuti Malawi musatangwanike ndi zimenezi ndizopanda ntchito. Anthu akumenyana okha. Ndelero chipani cha DPP chagwira anyamata awo. Aja Jessica Bwira amanena kuti akumenyana okha aja. Chipani cha DPP chalowa mboma nde chikugwira anyamata DPP amene amayambisa chisokonezo. Nde Jessica Bwira yomwe uja amene amayankha mu nthawi ija kunena kuti anyamata wanda DPP lero akukapezeka ku koti. Amalawi anyamata awa anala DPP kapena anala MCP.
ndikufunseni mundiyankhe, anyamatawo anala DPP kapena anala MCP? Lero DPP ija yagwira anyamata aja, anyamata ino mumafuna kuipisa dzina la chipani chathu. Nanga santhu akuchedwa DPP. Lero MCP ndamene akusonkha ndalama ya maphero out. Anyamatawa anali a DPP kapena anala MCP? Muzindisatira Amalawi. Tikamapanga zinthu tizilingalira chokudza kusogolo, tisangolingalira cha lero. Lero Ajese Kabwira akuyankhula motumbwa, akuyankhula mochuluka kunena kuti nkhani ya Aglaus Chilima akuti imene ija tisiye inapita kale inafufuzidwa. Ripoti lake limene munangoliponda ndi mapazi lija, nkhani yokhuzana ndi imfa ndi ya Chilima, Commission of Inquiry tufuna tipempheretu ifali mpopo mutike tikakhale nawo mu Commission of Inquiry mo. Palibe kutawa ulendo umene uya. Amanyango anthu ali mboma amaona ngati saza choka mu mboma. Lero amasonkha ndrama. A Richard Chimwendo ndi gulu lawo anasonkha ndrama yokwana 4.5 million yote akapereke phero out. Anyamatawa nda DPP nda MCP ndikufunsa ino Amalawi, chifukwa amene akutangwanika pa nkhani imene ya anyamatawa nda MCP, koma munthawi ija amanena kuti anyamata amene akupanga zisokonezo nda DPP okhaokha, akukangana okhaokha. Lero ndi chifukwa chani ino MCP mwatangwanika pa nkhani za DPP? Inu mukupezeka muli patsogolo. A DPP akufuna kulangana, koma MCP mukubwera mufuna kutuza chani ife Amalawi. Limpopo FM with Comrade Daniel, ndabwera ndili pano. Amalawi, chikao cha kumadzulo kuno ndabwera kuti ndikuziwiseni nonse Amalawi maka ndikufuna ndiziwise akunduna wa chitetezo. Uthenga ukupita kwa unduna wa chitetezo Mukhito komanso achiwiri yawo Norman Chisale, komanso president wa dziko akuyenereka kuziwa chifukwa iye ndiye chief commander maplani amene akupangidwa kuseriku MCP. Anali mkati mwa boma kumapanga maplani olakwika. Lero ali kunja kwa boma akupanga so maplani osokonekera. Ndife ali Mpopo FM pano patatsuka siti kubwereraso timapuma kaye holiday ata pano tufuna tigwire ntchito. Amalawi pali apolisi omwe apasidwa ntchito yotolera ndalama. Ndalama zimenezi akuti maphero out. Apolisi tu anthu akugwira ntchito mboma. Ndikufuna a president amve zimenezi, ndikufuna Mukhito amve zimenezi. Anthu amene akugwira ntchito mboma, ma civil servant akugwira ntchito ngati apolisi, koma amene wawa apolisi amenewa ndi amene amagwira ntchitonso ngati apolisi koma kumatumikira chipani chija cha MCP. Akutolera ndalama za maphero out. Ma police officer in charge komanso ma police unit ndi ma police ena onse amene muli MCP akutolera ndalama zoti zikathandize anyamata maphero out. Ndipo nkhani ikuyenda chonchi akuluakulu a polisi amene
amatumikira chipani cha MCP akusonkha ndalama kuti zikathandize anyamata azikwanji mawa ngati akapasidwe bail out. Akukambirana izi magulu awo omwe anapanga magulu ama officer in charge amaboma onse, komanso anapanga magulu ama police unit konse kumene kuli MCP. Choncho akusonkha ndalama yonena kuti mawa kukakaperekedwa bail out ndalama zimenezi zikathandizire anyamata amenewa. Choncho Amalawi mukhoza kuona nokha kunena kuti nkhani ya anyamata awawa inali cheni, panala polisi amene amagwira ntchito ndi anyamata awa. Choncho apolisi amene ntchito yawo, apolisi amene apasidwa ntchito yotolera ndalamayi, mayina awo ndi awa: Superintendent Chimpeni amene akugwira ntchito pa Nkhunga Police Station ku Nkhotakota, ameneyi ali mgulu lotolera ndalama za bail out. Ndekuli Alpha Suputu Joseph Zijeda ameneyi ali pa Lilongwe Police Station. Ndepali Alpha Suputu Emi njira yafa ameneli ali kumchinji boda. Anthu atatu amenewa ndamene apasidwa ntchito yotolera ndalama ya bail out yonena kuti mawa anthuwa akakapasidwa bail out ndalama zimenezo zikathandizire kumene koko. Komanso akukambirana zonena kuti apeze achinyamata komanso amaskini kuti mawa akayambise zipolowe ku court. Nde uthengawu ndikufuna upite kwa Chisale, uthengawu ndikufuna upite kwa Mukhitu kunena kuti mawa kukakhale chitetezo osati masewera, chifukwa MCP yakonza upo wonena kuti akayambise chisokonezo ku court, ndipo agwirizana zonena kuti akayase court akhala abwera ku polisi ni petrol bomb. Nde ndikufuna mukonzeke Achisale komanso Amukhitu, chifukwa mawa kukhoza kukakhala maferano ku kotiko. That's Faso. You know what it is. Ana ukuta kulela achinataiwa sindima wafesetsa kweni maniwa ndiolimba ntima achinanamiwa kulimbana nawo moyo wangu maniwa mwana wopya kalindo bekisi samateke seika ndichokwia ichichi Malawi ya njenjemera nao ndiyanao pia jiwana sabanga nao chelani kutu wa kufusa nao leke inakwa branji kuchika ngawa yakane jindunji paibe kutawa mudi uze lero sididichira mawa simati wa tunaindi pamozi tizai wana branji digana kesa misosi kulira kwa tundi sogalanu bana na nuso mutsafa la fote lima bana munadi usandeke na pera ukongo kosa figirika munadi na misa choncho usejo mumaziwa mafubi ndi musipompo sose ya maona mulungu wanani pompo bado wake simu nowo mutifa kuwawa akutelo wanawa mukanisa sosi pesa kabena utawa oyo sukala maro kakanisa jikangawa ili muluzi kaindo ndiwafutanawa ukachita janseni alipompo akuyarusamawa karibe mutawa akutelo wanawa muchiuze Nde ndikufunanso ndikuwuzeni Amalawi nonse maka nkhani ndikufuna nditsindike kupita ku unduna umenewu wa zachitetezo Mukhitu komanso Chisale kunena kuti anthuwa mmene ndakambira kuti akukambirana zopeza amaskini komanso achinyamata ena kunena kuti mawa akabwerese chisokonezo ku khoti ngati sikukaperekedwa bail ina iliyonse. Ndicho linga chonena kuti ateteze zina zimene ainakewo akuzidziwa. Ndipo ndikufuna mudziwenso kunena kuti kumchinji polisi kuli Superintendent Matambo wauzidwa kunena kuti
akaona magalimoto onse amene inu aboma mwagula chimanga, iyeyi akhale chotengera azayimbira anyamata akwansundwe matelefoni. Anyamata akwansundwe azituluka ndi zikwanje, azituluka ndi futi, ndikuyimisa magalimoto amene atenga chimanga kuchoka ku Zambia kubera ku Malawi. Chimanga chonsecho azichilanda, chinacho kuchiwotcha, chinacho kaya anthu agawana azipita nacho m'manyumba. Ndi zimene agwirizana ndi azigwirisa superintendent Matambo. Ndiye ndifuna ndikuze na boma mupange njira tsiku limene chimanga chikuchoka ku Zambia, tumizani asilikali kandi apolisi azikachita escort magalimoto amenewa, chifukwa kwakonzedwa chiwembu chimene IMCP akuchikonza chofuna kuti athane nanu chifukwa cha anthu amene mwagwira, anthu amene ali ku khoti anyamata azikwanje. Ndipo chigawo cha kumadzulo kuno kunyumba kwa Muwanga kuli mkumano usiku uno kumene kuli azikuluakulu IMCP komanso azikuluakulu apolisi ndi ena amene amatumikira chipani cha MCP kuti akambirane za sogolo la milandu ya chinyamatawa, chifukwa chonena kuti akuchita mantha chifukwa akudziwa zonoti kumene kukupita nkhani zinthu sizichita bwino. Kumene kukupita nkhani ndikonena kuti nkuteka azikuluakulu ena akhoza kutchulidwa, ndi afuna akambirane aone za sogolo la milandu yomwe achinyamatawa omwe amawatuma nkumachita zosokoneza. Mwina akapanidwa angaulule mwa ena akuluakulu, ndipo apange bwanji kuti awalimbise mtima achinyamatawa ndicho linga chonena kuti asaulule. Izi ndi zina maagenda amene akukakambirana azikuluakuluwa akakakumana. Ndetu kuti manyazi banji anaiwala kuti mwai sosochera tena mwina sati wakuti maloto samira nyumba ya mfumo kumangisha alipacheta kumtuliza waweza kuti aboma anthu andituma kunena kuti amafuna adziwe mtengo wa fetereza kuti uja unali 150 uja 180 mtengo wa fetereza umene uja ukhala ndrama zingati. Anthu akunena kuti nthawi yoyandikira yozala yolima yokonzekera china chilichonse koma sakuziwa mtengo wa fetereza umene uja munango auza mtengo wa makuponi wa 10,000. Kodi 10,000 ndi fetereza wona kuti aliyense azikagula pa 10,000 ndi andituma aboma anthu kunena kuti antanyiwa tifusireni kuti kodi feterezayi mtengo wake ndi 180 yomweyi kapena aboma ati tsitsiraso mtengo undutenga umene ndimafuna ndikupasireni. Komanso ndimafuna ndipite kunkhotakota kumeneku kwa achiperera akalungama Antete Amphanje kwa senior chief Mwazama achiduwe kumeneku anthu alembesa okha pachibale alembesa omwalira. Ndiyani mafuna ndipemphe aboma ngati ndikotheka bwanji njira imeneyi ingosika tikamabwera mu season inayo ngati ndikotheka izizi zisiye, chifukwa pafupifupi dera lina lililonse pafupifupi dera lina lililonse chimene chikuchitika ndicho aliyense akudandaula. Boma lina lililonse aliyense akudandaula. Mafumu ndi alangizi apezerapo mwayi ndi amene akupindula pa project imene iyi. Nde amalawi ambira akupempha kunena kuti comrade Mtanyo tipemphereni kuboma ngati ndikotheka izizi zingoima angokhazikisa mtengo umodzi wa fetereza wona kuti aliyense azigula kandi 20,000 ikhale 20,000 kandi 30,000 ikhale 30,000 chifukwa zikukanika kuti tipange dongosolo tapase makolo athu amene ali
amene ali sanga kwanise zikukanika ndekulu bwino kuika pa 20,000 pa 30,000 anthu aziona kuti apanga bwanji azizikakamiza kukali maganyu ndi kukagula chifukwa panopa makoponi aja akupezeka ndi mavenda ndipo ndikhala ndikutchula mayina a malo madera mboma kumene kukupangidwa fertilizer wa fake paja president ananena kuti akangomva kunena kuti kwakuti kukupangidwa fertilizer wa fake muli pa mafoto ndibwera ndi mndandanda wa mayina wa anthu amene mukupanga fertilizer wa fake kuti a president ndifuna adziwe ulendo uno kulibe za chinyengo Peter Mutharika wanena kuti wabwera mwa mtundu wina ndefe tifuna timthandize tinanena kuti make Malawi great again ikhala ikuteteza president ndesitilola zopusa sitilola anthu kuti apange zinthu zosokoneza kuti amsokoneze president ndi ma program ake pomaliza program yanga ya kumadzulo ndili ndi uthenga pali activist wina amene akufuna kuipisa dzina la activist ameneyi akupanga zolakwika sindikufuna kutchula dzina pano ndizatchula zina akapitiriza malipoti akabweranso pa zimene akuchita anapita ku mitundu kumeneko anakamunamiza mzimayi kufuna kugona naye momukakamiza anapita ku Nkhatabe kwa Ben Longwe anakamkakamiza mzimayi kuti agone naye kumapeto kwake mzimayi anathawa nyumba ili yake activist yomweyi akuauza anthu kunena kuti iyeyo ndi wachiwiri kwa human resources akumalemba anthu ntchito anthu akumpasa ndrama iye akungozidya ndrama zija activist yomweyi wapezekanso watenga ndrama za maburundi kwa anamiza zona kuti akathandiza kupanga mapassport uthenga umene upite kwa iwe activist iwe sindikukutchula ndifuna ndikupase ulemu kukangobwera mauthenga wina kuti ukupitirira unapitanso kunsanje unakapanganso zolakwika ndiyeno ndizabwera ndikunena kuti activist uja ndi wakuti pano sindikutchula dzina sindinatchule dzina ndifuna ndikupempheni ma activist tikatopa nayo ntchitoyi kuli bwino tingokhala pasi ndikuyisiya tisayipise dzina la activist chigawo cha kumadzulo kuno munali ndine Comrade Mtanyiwa ndikufuniranisoni zabwino zonse ambuye akudaliseni.